Hello, my people. How una dey? How your side? How your area? Wetin dey happen? Wetin dey shele? Social media is on fire. Oh, so many things dey happen. So many things dey happen. So many people don dey fabricate stories. Eh? Na for social media you go see fake, fake things. If social media dey 100, 99% na fake rumor na im dey come. But you see this our channel, we dey bring you one ogbonge news wey be say na the original na we dey bring. Yes, so e get one of our Igbo brother wey im name na Ijele Spark TV. That guy, I no understand whether that guy get wetin im dey smoke o, abi the man wey dey sell for am cigar, whether the man dey sell for am the wrong one wey be say if im don smoke finish, im no dey know wetin im dey do. Na wow, imagine how person go dey alive, you go come dey put im obituary picture, dey post am for social media, dey tell people say this person don die. You no see who you go play with again. Our leader, our mentor, our daddy, our hero wey be Mazi Nnamdi Kanu. You no fear. Fear no come this guy body. E just dey like this, come post, na only God know how him take do that thing wey him do, wey him put Mazi Nnamdi Kanu for coffin, come post am openly. They say saboteur, saboteur, na we dey kill ourselves. Tell me wetin this man don do to Spark TV Ijele, wey be say im deserve all this kind humiliation from not even only Ijele dey do all this kind thing. Even some our Igbo brothers dem wey be say their mind don spoil finish. They no dey think anything good, my people. If you dey point hand, one finger dey give another person, make you remember say the rest of the four fingers dey point you too o. Na wetin I wan try to talk for here, because you wey be say you get mind to post this man picture, obituary picture for social media, dey pray make person father die. Remember say you get your own, and remember say tomorrow you go be father tomorrow. If you no like Biafra, you no like us at all, you no like wetin we dey do, you no need to come dey post obituary picture. You just need to do your own things. Make Biafra dey do their own things. You no need to come dey spoil the people mind. If you never tire for the suffer for this country, me, I don tire. And me, I know say all of una wey dey for this our channel, so una sef don tire, because every day na killing, every day so many things dey happen. Tell me why this guy wey be say e suck im mama breast complete come dey do this kind thing. My people, this kind thing be say I no just understand wetin dey worry this Ijele. I no know wetin be im problem. You no get fear, you no get remorse, you no think anything. You carry a whole our supreme leader, come put am for there. My people, you see this guy wey dem dey call Ijele? Na one of the prodigal son wey be say we get for Biafra land, wey be say, you remember that story wey dey for Bible, wey one of this king children say he wan comot for him papa house, he wan go be oga on him own. Later, later, when he don squander all the money, squander everything, he come dey come back for forgiveness. Na the same thing na im go happen to this Ijele o. But when that time go come, we the Biafrans, we go let am know say this one no be Bible o. We no believe in say we dey forgive like that o. We go show am say we na traditional people and we believe on our culture and tradition. Yes o, because this man wey we dey call Ijele like this, this man no fear God. He no get respect at all. I no know wetin the masquerade wey dey beat drum for am. Eh? Mazi Nnamdi Kanu na that hero wey we get. That man don suffer for this Biafra struggle. He dey try to make sure say we gain our freedom. Now you see wetin Kenya government don do? They don come go for backyard, go betray this our leader. How come give them the information wey be say the security personnel dem, they come arrest am? My people, so many things dey happen o. Now, some people dey say na Igbo people na im betray Mazi Nnamdi Kanu. For me o, I no see any Igbo man wey betray this our leader. People wey do that kind thing, you know say for plane, when they dey inside plane, dem go write the names of the people and the destination where dem dey go. I suspect say na somebody wey dey work for the Kenya airport, na im do this thing like this. Na im give them the information say, see the flight wey this man dey enter, wey make them go block am for front. My people, things dey happen o. We dey say things dey happen, things dey happen. Now, dem don talk, dem don put this man, wey be say our own lawyer, wey dey into this Mazi Nnamdi Kanu case. Dem no wan allow am go carry our supreme leader go for treatment. And this our leader no well. E dey get heart problem. Now dem no wan release am for us. Make we go treat am. Tell me wetin these people mean. Wetin dem dey try do this our Nigeria government be say they just wan kpai this our leader. Na wetin dem wan do. They wan make the man kpai so that nobody go come dey agitate for Biafra again. Na wetin dem dey try to do. They just wan do am. Now they don dey send confusion dey go round. Now they dey pay people money, make dem come confuse we Biafran. My people o, no matter how they confuse una reach, they can never spoil una mind o, because we the Biafran people, we don stand like Aso Rock. We don stand like iron wey be say it can never break down. Now they don dey fabricate story dey come concerning the Igbo people wey be say dem dey go Benin, they wan go claim Benin Oba or wetin. My people, make una no listen to all this rumor wey dem dey talk o. Wetin dem dey try do be say they don pay all these people money, make dem come scatter our mind, come scatter am, so that we no go dey concentrate on Biafran again. But since we the Igbo people, they know us as the business mindset people, they know say our brain e complete. Igbo man brain dey always complete, even our ladies, the brain dey complete, because nothing wey dem go tell us wey go make us convert or wey go make us make we change from fighting for Biafra, their plan no go work o. Abeg, anybody wey know this Ijele Spark TV, Ijele Spark 3 TV, Ijele wetin wetin TV, abeg, make una help me tell that guy. Some dey call am, wetin dem dey even dey call am. I really no even wan just know him name. Help me tell am say me, I dey give am, me wey be one, him be say one. I dey give am 24 hours to bring down that post wey him post for him channel, because na God now we take dey beg am make him bring down that post wey him post for him page for there against our supreme leader, because that thing no make sense. Person no go dey alive, you go come dey put him obituary picture. E no make sense, e no make sense for you to come dey put person wey dey alive obituary picture up and down. That means you sef, you dey pray make the person die. Na him make you dey do all this thing. But any hand wey be say e dey wish this our great leader death, my brother, you wey you dey point person one finger, remember say the four fingers dey point you back o, because you cannot eat your cake and have it back. E no dey work. You no go scatter your bed in the morning go work, you go expect say make the bed don dey arranged before you come. Who you keep for house wey you dey very sure say you no put anybody for house before you comot? My people, make una wise o, make una open una eye, make una shine una eye. Abeg, make una shine una eye, because this our zoo country don dey bribe people wey be say dem go come dey comot our mind for this struggle. But no matter how e be, we know say our God stand for our side. Una well done.